kanalıma hoş geldiniz. Kamerayı uzaklaştırıyorum, şöyle beni görün. Arkadaşlar bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz fıstık yeşili slime'ı tanıtacağım arkadaşlar. Çok tatlı bir slime. Arkadaşlar çok pufuduk olduğundan dolayı fazla açılmıyor. Bir dakika, şimdi biraz oynayalım. Pufuduk arkadaşlar. Sert değil, böyle açılıyor. Ama fazla açılmıyor arkadaşlar. Yani normal slime'ler gibi fazla açılmıyor. Stress slime'ı deniyor buna. Ben yaptım. Fıstık yeşili ama koptu. Yapışıyor hemen. Arkadaşlar Ceylin Gürbulak kanalındaki bir tane sert siyah slime vardı. O çok kötüydü. Bu onun gibi değil. Bu çok güzel bir slime arkadaşlar. Ceylin Gürbulak'a da abone olabilirsiniz bu arada. Ama lütfen bana da abone olun arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Çok tatlı açılan arkadaşlar. Böyle büyüyen. Arkadaşlar orada Galatasaraylı perde gözüküyor. Galatasaray perde. Aslında bende Barbie'li perde de var. Nerede? Göremiyorum Barbie'liyi. Evet arkadaşlar. Barbie'li perde de var diyeyim ben size. Arkadaşlar bugün bunu gösterdim size. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun.